Croeso chi yma i'r gell unwaith eto. A fe ddyle'r gerddoriaeth yna o'r ffilm Chariots of Fire ydych chi newydd I glywed, eich atgoffa chi, os oes angen gwneud hynny, bod ni'n nghyfnod y gemau Olympaidd unwaith eto. Gyda rhai o athletwyr gorau'r byd yn dod ynghyd I ymdrechu ennill medalau. Yr ymadrodd Going for Gold wedi dod yn rhan o'n hiaith ni yn tydi. Mae'r gemau'n sioe gwerth I gwyliau. Mae'r uchafbwyntiau, y gorfoledd, y siom pan mae rhywun yn methu. Mae'n gymaint mwy real na ryw ddrama ddychmygol. A mae'n bod ni'n gwybod gymaint mae'r cystadleuwyr wedi'i roi I baratoi ar gyfer yr ornes. Mae blynyddoedd o baratoi. Yn aml peder ar tro hwn, 5 mlynedd o ymarfer, hyfforddi, a berthu ac ymdrechu. A'r cyfan yn dod lawr yn y pen draw i'r hyn all fod yn ychydig o eiliadau wrth I rywun falle redeg 100 metr neu ddeifio oddi ar ryw fwrdd uchel I mewn i'r pwll nofio. Feder rywun ddim ond edmygu'r ymroddiad a'r sgiliau sy'n cael I arddangos. Ac wrth gwrs, eleni mae'r sefyllfa'n un anarferol. Wedi'r gemau gael I gohirio am flwyddyn, dim cyfle gan rai I fod yn rhan o gystadlaethau gwahanol ac arfer efo cystadlu. A'r gynulleidfa ddim yno wrth gwrs yn fyw yn yr arena. Mae pawb yn gwybod fod cael cynulleidfa fyw yno'n gweiddi ac yn annog. Mae'n gallu peri'r adrenalin gynyddu a gwella'r perfformiad. A mi fyddai'n sicr yn mwynhau cael cyfle I wylio rhywfaint ar y cystadlu dros y cyfnod yma. Mi fyddai'n edmygu, yn rhyfeddu, yn cydymdeimlo rhai sy'n cael ei siomi, a hefyd rhai cyfaddau bod yna ryw elfen o eiddigedd na tydw I erioed wedi gallu cyflawni'r hyn maen nhw yn ei wneud. Ond dechrau'r wthnos, fe ymddangosodd stori yn y newyddion nath I mi oedi mwy. Pan ydych chi'n gweld wyneb ydych chi'n ei adnabod ar y sgrin newyddion. Nid adnabod fel da ni'n adnabod rhyw seren o athletwr, ond adnabod yn bersonol, yna mae'n dal eich sylw chi. A dyna ddigwyddodd I mi. Mi weles I ferch dwi'n ei adnabod ers rai blynyddoedd yn ymddangos ar y sgrin. A gyda y llun ohoni, mi oedd y pennawd gwraig wedi cael ymosod arni a chyllell yn Hyde Park. Enw'r wraig 39 mlwydd oed ydy Hatun Tash. Mae'n wreiddiol o wlad Twrci yn y Dwyrain Canol ac fe ddoth fel ffoadur i'r wlad hon rai blynyddoedd yn ôl. Cafodd ei magu yn y grefydd Islam ac wrth ddod i'r wlad hon, fe ddoth I gysylltiad â Christnogion. Roedd ar y naill llaw yn gweld a phrofi caredigrwydd gan rhain. Ond ar y llaw arall, yn clywed pethau ganddyn nhw oedd yn gwrth-ddeud yr hyn ddysgodd hi am Grist. Enghraifft, oedd hi wedi cael ei dysgu nad Crist fu farw ar y groes, ond Judas Iscariot a bod Duw wedi rhoi wyneb Crist ar Judas Iscariot, ac yn sicr oedd wedi cael ei dysgu nad oedd Iesu wedi atgyfodi. Mi benderfynodd hi fynd ati I ymchwilio os oedd hi'n dadlau efo'r Cristnogion yma. Oedd hi am chwilio I ffindio allan be di'r gwir. Oedd eisiau profi mae hi oedd yn iawn. Ond wrth ddarllen popeth fedre hi I gael gafel arno fo, mi ddoth i'r casgliad mae'r Cristnogion oedd yn deud y gwir. A'r canlyniad oedd iddi droiodd I wrth y grefydd y cafodd ei magu ynddi, a dod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu. Fe ddaeth yn Gristion. Ond mi nath hi fwy na newid I ffydd. Fe deimlodd yn angerddol dros y rhai oedd yn dilyn Islam. Fe deimlodd I bod nhw yn cael eu camarwain fel y cafodd hi ei chamarwain. Ac felly, dyma hi yn mynd ati I geisio rhannu'r newyddion am Iesu gyda Mwslemiaid yn Llundain lle mae'n byw bellach. A rhannu mewn ffordd arbennig iawn. Mae'n mynd yn gyson gyda gaddolwyr Islam am 5 o'r gloch y bore I mewn i'r mosge ac yno yn siarad gyda rhai am Grist ac mae dwsinau o bobl gan gynnwys sawl imam wedi dod I gredu yn yr arglwydd Iesu trwy I thystiolaeth. Wrth gwrs, mae hynny'n dwyn I ganlyniadau. A dyna welwyd dechrau'r wythnos hon.
Roedd hi wedi mynd i Hyde Park Corner lle mae pobl yn sefyll ar focs neu ar ystol i rannu i syniadau. Pobl o bob math o ffydd a chred. Ac yno, wrth iddi hi rannu i ffydd, fe redodd rhywun ati wedi wisgo mewn du gyda chyllell a'i tharo ar draws I wyneb nes bod y gwaed yn llifo. Ac nid dyma'r tro cyntaf I Khatun orfod mynd i'r ysbyty wedi ei gael rhai yn ymosod arni oherwydd y ffydd. Dwi'n cofio eistedd I lawr efo hi, yn gwrando arni yn rhannu rhai o'i phrofiadau, a dyma fi'n gofyn iddi, wel, sut fedrwn ni weddio drosti? A doedd 'na ddim unrhyw sôn am weddio am ddiogelwch. Fe fynodd I mi weddio dros I brodyr a'i chwiorydd, oedd bellach wedi torri pob cysylltiad â hi am I bod I wedi newid I chrefydd. Y bydden nhw yn cael cyfle I glywed am Iesu rywsut. Fe fynodd I mi weddio y bydde hi'n cael dewrder I sefyll a bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Dim gair o hynna'n dosteri. Dim gair am I dioddefaint. Yna, bydd Khatun ddim yn ennill medal aur yn y gemau Olympaidd, na chael llawer o gydnabyddiaeth am I ymroddiad I Grist. Bydd rhai Cristnogion efallai'n I beirniadu am I ffolineb yn mentro ei bywyd. Ond mi fyddai'n diolch I Dduw amdani, gan deimlo'r her bob tro byddai'n cofio amdani. Yr her I garu rhai sydd heb Grist fel y gyma hi'n I caru nhw. Yr her I fod yn dyst ffyddlon i'm gwaredwr. Yr her I ddilyn y gwir, ble bynnag mae o yn fy arwain. Ie, roedd y gerddoriaeth ar y dechrau yn dod o ffilm Chariots of Fire. Y ffilm yna oedd yn adrodd hanes Eric Liddell a Harold Abrahams. Eric Liddell yn ennill medal aur yn y gemau Olympaidd, ond yna, nid yn y ffilm ond yna mewn reality, yn mynd ati I ennill coron aur wrth iddo dystio'n ffyddlon I Grist ac yn ta'n gaeth mewn carchar yn amser y rhyfel yn Japan. Oed I ni fedru tystio i'r un sydd gwerth I arddel hyd yn oed yn wyneb erledigaeth. Gadwch chi ni weddio. O Dduw Tad, diolch I ti am y gallu I ymroi, I ymdrechu I gyrraedd ryw nod. Da ni'n rhyfeddu wrth weld y gemau Olympaidd ac yn meddwl am yr holl waith sydd wedi mynd fewn i'r rhai sydd wedi paratoi ar gyfer y gemau yma. Ond o arglwydd, da ni'n diolch ac yn edmygu yn fawr ffyddlondeb a pharodrwydd y rhai hynny sydd yn barod I dystio I ti yn wyneb pob gwrthwynebiad. Da ni'n gweddio'n wir am ddiogelwch I Khatun a rhai tebyg iddi. Da ni'n gofyn o Dduw Tad ar I ti fendithio I tystiolaeth nhw a pheri bod I cariad nhw'n cyrraedd calonau mwy a mwy o bobl. Ond helpa ni hefyd o Dad I fod yn dystio'n ffyddlon i'n harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, dwi'n gwybod bod na rai eraill wedi ennill medalau o'r wlad hon yn ystod y nos, felly mae'n siŵr gai fynd I edrych ar y penawdau a gweld beth sydd wedi digwydd. Yn y cyfamser, ewch dan fendydd a dewch yn ôl wsos nesaf I glywed myfyrdod arall. Ac iddo bellach fyw,
phob anadliad fynd i mas i ganmol grasfas fyny.